Che bello Gianna averti qui oggi Ma guarda il piacere è tutto mio Perché tu sei la mia grandissima fama Senti ma come ti chiami? Io mi chiamo Anna Ma che bell'uomo è Anna E sai che faccio? Ti dedico una canzone Anna Tu sei un treno In questa vita Io Corro come un treno Com'è che faccia? No spesso, spesso Anna Tu sei un treno Tu non sei Morandi Io ti ho conosciuto Sei Simone Merini E sai te cosa sei allora? Ah io lo so bene cosa sono Sgarbiterebbe Una capra Impura Rana Merinos